Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Dahito ititibek tinamnama, may sa timek agpukpukaw ani Apo Isus umay manen, agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalan na. Naimbag orasyo gagayem, dahito manen di Pastor Vic Ariola III, kumapkablaw ka na kayo tinaimbag na orasyo. Anyaman nga pagurasan ti lubong nga pagdengdenggan nyo. Di programa Timek Tinamnama kiti papay kata kayo iti Our Great Hope Today Ministries. Manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Di programa Timek Tinamnama, may pukpukaw babaen ti stasyon ti radyo DGHT 77.7 FM, The Voice of the Pacific, ti Timek ti Pacifico. Ti DGHT 77.7 FM, paseten tatan ti Adventist World Radio, ken kastamet gagayem ti Hope Radio International. Kahit ko kaiyawis kada kayo amin gagayem, ti panangbuya ken panangtingegyo dagiti kaskasaba nga mararami di jay Northern Luzon Mission. Ket babaen iti Northern Luzon Mission Online Evangelism. Ipapay na ti Timek Tinamnama, panaki paset na iti naindaklan nga namnama itang aldaw. When no ti Our Great Hope Today Evangelistic Series sa mararamit ti tadiyamyanan. Di kakailian tayo, Luzon, Visayas, ken Mindanao, nga isumay pukpukaw di jay Northern Luzon Mission di Artatio Season Pangasinan. To'y gayemyo Pastor Vic Ariola III, mga kasaba tinaldaw-aldaw. Ket nagita kasaba kayat mimet nga iyawis kada kayo. Babaen ti panakay paay na dito'y programa tayo Timek Tinamnama. Isungal ka di sumarsaron nga programa tayo ti Masanguanan, manggaganyo dagiti kasaba di amyanan. Tinagapuan tayo nga misyon di Northern Luzon Mission. Ket sape kuma tadda kay dita nga mga itultuloy. Ikarkararag tayo ti programa Timek Tinamnama. Ti ipukpukawnan ti damag kanigiti kamudyan ang alaldaw nga ni Apo Isus umay manen. Ni Apo Diyos kumati pang bendisyon ka na kayo. Tingkay panagbuya ken panagdengeg. Dahil ti programa tayo nga insaad ti Apo. Timek Tinamnama. O Diyos miya managayat unay, ti panakay rugi daytoy nga panakay pukaw ti ebanghelyo. Tarigagayan mi o Apo nga agdaka nga mangidalan, mangimaton, iti panakay kasaba, ti tunggal rabi kadagiti luglugar nga pakaabutan, daytoy nga panagministeryo. Tinasantuan ng Espiritu Santom, ti umay kumakadagiti amin nga luglugar, amin nga agdengeg, kinagbuya, daytoy nga presentasyon, tap na maamuanda ti naindaklan nga namnama ti daytoy nga aldaw, awan sa bali, no saan nga ni Apo mi nga Isus, na magtatitalged, magtatitalna, ken panakaidalan, tinaldaw-aldaw nga panagbiag mi, idaydayaw da ka o Apo, agsipud ta dinawat mi ida tinapateg, anagan ni Apo may Isus. Amen and Amen. A little girl is crying for affection. A little boy needs a hand to hold. And
pagsasaritaan tayo ti daytoy nga rabii may papan kadagiti pito nga pagbutbutngan ti Masanguanan. Kitabuyo ti nasantuan nga surat, adu dagiti maadal ditoy nga mangipakpakita nga agbibiyag tayon kadagiti kamawdyanan nga aldaw. Agsipod tagbibiyag tayon kadagitoy apan panawen. Panpanawen nga adu dagiti tattao nga agbubuteng. Tattao nga mauawananda iti inanama. Ngem ni Apo Dios ipakita na kadatayo ti daytoy nga kanito. Nga uray umay dagitoy pagbutbutngan. Adda iti naysang sangayan nga inanama tayo ken ni Apo Jesus nga isu nga mangted. Iti talged ken talna kadagiti panagbiag tayo tinaldaw-aldaw. Mapan tayo man ijay umuna nga pagbutbutngan dagiti tattao. Isuti may papan iti COVID-19 pandemic nga managanan ti coronavirus. Amuyo ti COVID-19 pandemic wano pandemya wano angol at datatan iti nasurok nga may 1 milyon at tattao anatayen gapu iti panagbalinda nga biktima ti daytoy saan makita nga sakit nga iso nga mangdangdangran kadagiti sangkatawan kadagitoy apanawen. Dahiti iti muna nga pagbutbutngan dagiti tattao kadagitoy apanawen. Dito'y laing Amerika nasuruken nga duagasot aribo dagiti tattao anatayen. Gapu daytoy COVID-19 a pandemya. Nalabit kadagiti luglugaryo gagayem. Adumot dagiti kakabagyan tayo, gagayem tayo nga nagudas. Napababati pa nagbiagda, gapu, iti COVID-19. Ti karkararag ko iso dayjay agtalidaed tay kuma, anasalunat, suruten tayo, dagiti paglentegan ti gobyerno tayo, tapno, no adda ti pa nakabalin na, may lisi tay pailaeng. Iti pa nakagudas, wano, panakakeltay iti biyag tayo, babaen iti COVID-19 a pandemya. Dahito'y kakabsat ti umuna nga pagbutbutngan ti lubong kadagitoy ng aldaw. Hanga may pagarup, ket palpaliiwen tayo nga dahito'y nga sakit, wano bayangubong, kuna na ti Ilocano, agtultuloy, kung kuna iti mabigbigbig nga mga torturay iti bunget iti salunat dito Amerika kunada nga dantupay may nga tawen nga agrigat tayo gapu dayto nga pandemya. Ti karkararag ko kini Apo Dios kakabsat agsardeng kuman tagsubli tayo ti normal nga panagbiag tayo tadutatan dagiti tattao nga madanagan no kanon to nga gibos iti COVID-19 tatarigagayan tumet iti agbiag pay ana salunat nga mabalin tayo, iti makidin na kadagiti kakabagyan tayo, mabalin tayo tagsubli, kadagiti iglesia tayo naman pa, daduma nga paset ti lubong, at dadan nga gigimong, nga dadamit dagiti daduma pa, kas nga dito Amerika, hampay lang nga may palubos, iti sumrek, tapno madanda, iti napisikalan nga panagdaydayaw. Aramidin ti iglesia tatan iso da jay drive-thru worship, ijay sango ti kapilyada sa jayda nga mga saba, agkanta, ken pakaaramidan iti serbisyo da. Ket dagiti amin nga umay, at dada ka dagiti uneg ti luglugan da. Wano magnada iti sangwanan ti kapilya, tapno umay da denggen iti sermon ni pastor, iti daytangalaw. Kasta ti mapaspasamat, drive-thru worship. Gamanyan nga naging bagta na idi imay ti COVID-19, adon dagiti tattao nga broadcasters. Wano addadan iti sango, iti computer, babaen ti Zoom, babaen iti anyaman nga kunatayo nga format nga panaki komunikasyon iti publiko, babaen ti pakanakaaramat ti teknolohiya, iti internet. Agyaman tayo tanumampay, umay iti COVID-19, ket saan tayo nga makapan, personal nga dinggen tayo, dagiti mga kasaba tayo, wano dagiti papastor tayo, wano dagiti dadumapay nga manursuro, at dan ti internet, at datatan iti Zoom meeting,
addan dagiti na dumadumang nga programa ti radio, babayan ti panakaramat ti internet, online, virtual nga kunatayo. Tapno maamuan tayo ti sao ni Apo Diyos. Dahil kakabsat ti muna nga pagbutbutngan ti tao, mapantay di jay may kadwa. Iso dagiti kalamidad, inaldaw-aldaw kakabsat. Idi na minsan nga aldaw nang ko nga ti may sang aldaw, adasa nga ribo, nga ginggined, ngam saan amin dagitoy na ideklarar da wano na imaldit da iti pagbasaan wano pagbuyaan iti telebisyon. Adu kakabsat dagiti kalamidad dito laing California agsasaruno jay daya jay laod jay amyanan agur-uram ditoy Northern California di jay amyanan na California. Adu dagiti tattao nga matmatay, adu dagiti agkakapintas anas nga balbalay nga maururam ken dagiti komunidad addada nga agbubuteng ket kunada kaanong tung agsardeng dagitoy adidegra. Iti na minsan lang nga rabi ditoy Lomalinda kabayatan nga maururam dagiti luglugar nga sideg ditoy Lomalinda maururam ijay paset na iti San Francisco ijay Sacramento imay pay ti ginggined. Agsasarunon kakabsat di gito'y nga kalamidad. Umay ti bagyo, di jay East Coast, di jay abagata na paset ti Amerika. Ginggined, uram, laylayos, kastamet ti bagyo, adu dagiti kalamidad ayaten nakakabsat, nga mararamid tata, dito'y lubong, halanga dito'y Amerika. Dito'y tata ti may kadwa nga pagbutbutngan, dagiti adu nga tattao, ket ti adda, nga salsalod-suden da, kaanon to nga agsardeng dagito'y adidegra, apagbutbutngan ti tao. Mapantay di jay may katlo, ayaten agkakabsat, ti may katlo nga pagbutbutngan, amuyo edi 1909, imay ti makunkuna nga financial crisis. Krisis iti pamirak, iti lubong. Adu dagiti utang, adu dagiti kumpanya nga napasardeng, adu dagiti trabaho nga napukaw, ket adu mo't tinawanan ti trabaho. Kaputawan na nawanan da ti trabaho, dagiti balbalay da, nga tintinaganda, mensualan da, ti tunggal bulan, napapanaw da, binaybayan da, nagita nga balbalay. Napipintas sa balbalay. Gaputawanan ti trabaho da, awamot ti pagbayad da, ngay mayaten nagagayem, titawen, 2020, aging gana ka dagiti sumarsarunong at tawtawen, kunkuna, dagiti agpalpaliw, masisiri batat tao, nga mangkitkita, iti pamirak, iti lubong, nga nakarkaro gagayem. Nakarkaro iti agdama ken ti Masanguanan apan panawen. Adu dagiti tattao nga maawanan ti trabaho da. Adu dagiti tattao nga panawan da manen dagiti balbalay da. Umay ti rigat ket adu dagiti agpalpalama isu nga dagiti naduma-duma nga gobyerno iti lubong aramiden da dagiti banag nga pangsuportar dagiti tattao da kadagiti nasyon layan da. Tatno mapukaw kumati panagrigat, panagpanglaw, ken dagiti panagbutbuteng. Gaputa da ito'y gapuanan iti COVID-19 a pandemya, bumaba. At damay sa dakkel a krisis, dakkel a didegra, nga uray pa'y dagiti pamirak tayo kakabsat, panagbaybayad tayo ti utang, ken daduma pa'y abanag, makita tayo, nga pumanglaw, ti lubong, amuyo gagayem. Daytoy nga pagbutbutngan kadagiti nga panawen. Maysa kadagiti kadakkelan launay. Taki nagpaiswana nakasano nga agbiag tayo na awan ti pirak. Nga igatan tayo ti kanen tayo. Naawanen iti pirak nga gastuin tayo, kasano nga makapantay pa iti sa bali nga lugar, kasano nga makapantayo pa lang, kadagiti pagtrabahuan tayo. Wen kakabsat, pagbutbutngan, ti resesyon, kunada pa'y depression, ket dagiti sang katawan, agdanag da,
agbalaw da, nganuman pa'y umay, dagitoy, aditigra iti lubong, awanen ti mabalin tayo, nga papanan kinasetgan. No saan tayo nga masideg, kat mapan tayo kani Apo Diyos. Taday tati kang runaan, nga namnama tayo, kadagitoy, apanawen, ti panagrigat. Mapan tayo, iti may kapat, nga pagbutbutngan, ti lubong, iso, ti gubat, a nuclear. Nalabit nakita yu, babayan ti telebisyon, dagiti panagsagsagana, wano panagagawa, dagiti nasnasyon, tapno protektaran da, dagiti nasyon da, ket no nyaman abanag nga panakaipit, iti sitwasyon dagiti nga nasyon, umay dagitoy, nga panaggulagol, panagrisiris, panaggugubat, gapo, kadagiti prinsipyo nga nalabit handa panagkikinawatan, no kasano, solbaren da, ti kaadda ti talna, iti lubong. Ito no bigat, iti sumarono, nga programa tayo, ibagak tu, may papan, no apay, nga dagiti tattao, nas nasyon, pangpangulo, no mampay addada kakabsat, nga ikaskasabada, nga danto tital na, umay tital na, iglesia, na dumadumang lubong ikarkararag na nga datal na, nga dagiti nas nasyon, ore kasano ti kaykaysada nga mang plano itital na. Adda nga ta, tal na, nga umay tinagbabaitan da, kakabsat. Alalon tayo ito dati sumaruno nga programa tayo. Mapantayo ti may kalima nga pagbutbutngan iti lubong. Isu dayjay seguridad, talgen, nga dakuma kadagiti na duma-duma nga nasnasyon. Isu nga tatanong pang kayo kadagiti na duma-duma nga syudades iti lubong, kitain da, dagiti anyaman, abanag, no adda iti inawityo nga armas, wano adda dagiti makadangran, nga mangted, iti panangted, iti ut-ut, ti sabsabali. So nga, kitain damin, arikapon damin, dagiti anyaman nga daken ka, sakbay ka nga makastrek, iti imigrasyon, iti tunggal syudades, wano port of entry nga kuna tayo. Nga isasarak ti sabali nga nasyon. Tapay, namuyo iti Septembre 9, Septembre ititoy Amerika, anya tinapasamak. Kung kuna tayo nga 9/11, imay iti idadarup dagiti saan nga napakpakadaan nga terorista. Naglugan da kadagiti aeroplano, simrek da kadagiti puerto, nga di tayo nadadlaw, aging gana nga nagkikinnamayet da, nagplano da, no kasano, nga nabomba, napatog, iti Twin Towers, no kanata di New York, may sa dayta ti sangalubungan nga damag, isu, ti may sa nga nagbutbutngan, ti adu, ipagarup da idin nga isunday ta, umayen sumarsarunupay, dagiti paggibusan, tinandanin panagparang ni Apo tayo nga Jesus. Gagayem, no dati may nga pagbutbutngan tata, iso dagiti isaserek, dagiti terorista, dagiti mangdadael, iso nga hantay mo't mababalaw, dagiti na duma-duma nga nasnasyon, nga prebentaran da daytoy, ket nainget ti isaserek, iti ipapan isa sa rongkar, ti sabali a nasyon, tano masuspitya, ket makita nga dagita nga tattao, ket sabali iti panggepda, danyusen dayda, ket madanda, iti panakabalod, wano panaka-investigar, ta kayat damet piman dagiti nasyon da, anatalged, nga awan ti sumrek, nga agdangran. Mapantayo ti may kanem, nga pagbutbutngan, ti lubong tata, the world of religion, ti beneg, ti lubong, ti relihiyon. Alagagayem, addantu, dagiti nakaskasdaaw, amapasamak, kadagiti beneg, wano lubong iti relihiyon. Kati kamo dyan ang aldaw, pampanunutin, dagiti agturay, nga relihiyon, iso ti panagkaykay santo aming iglesia, kat adaddantu lang ti maymaysa nga iglesia, nga mangitakder tinagan ni Apo Isus. Ala,
Adalan tayo ti sumarsaro ng Arabi, may papan no kasano nga danto ti Sunday law, universal Sunday law, panakay papilit, iti panagnilin ti Domingo. Ngem tata, may ininawin daytoy, babaen iti panagtitipon, iti naduma-duma nga pangpangulo, papastor, ebanghelista ti iglesia, naduma-duma ng iglesia, at dapat iti awis ni Papa Francisco, ti panangayab na amin, di kiti pangpangulo ti relihiyon, iti Roma, tapno planwanda, ti may-maysa nga relihiyon, nga isulang daytoy, ti mangirepresentar kini Apo Isos, ken panakay kasabana, matungpal ka di dayta. Anya ti kunayan ti Biblia, may papanti daytoy. Adalan tayo ti sumarsaro ng Arabi gagayem, ket ilawlawag kunto, no apay, nga umayto iti panang sukimat ti adu nga tattao, ti pudno a panagnilin, ti pudno ang ngilin, nga ibaga ti Biblia, ti ngilin, apod pudno, nga pinagnilin ni Apo Isos. Adalan tayo data. So nga ti beneg, iti relihiyon, maininaw, nga ti Masanguanan, ison tadayta, iti umay, ti tunggal nasyon. Ket maritnata ito, ti efekto na kakabsat. Ket nagiti pamati tayo, mapadas da. Ket umay to day jay, nakaskas daw nga panagpili tayo kakabsat. Pilyon tayo, iti ayab ni Apo Dios, turong ni Apo Dios, uno pilyon tayo, ti baga ti tao. Gagayem, adda kada tayo nga agpili. Nga madalan tayo to day ta. Sa marsaruno, nga programa tayo. Mapantayon kakabsat, iti may kapito, nga pagbutbut ngan, dagiti tattao, kadagitoy nga panawen. Panagbuteng, iti papatay. Panagbubuteng, iti krimen. Hindi namin sa laing alawas, ada, simbrek, iti may nga pagtayonan. Ditoy, paset na, ditoy, Redlands, California. Ket daydi, nga tao, impirit na simbrek, pinapatay na amin dagiti isang kapamilya, ket innala na dagiti isang sanikwada. Anyan nga nagulpit, anyan nga nagladingit. Ti tattao tata, mangted ti ut-ut, mangpapatay, mangidedanes, gumurgura, ti pagtinagan na ayaten akakabsat. Isu, iti patay, isu, iti panakagudas, dagiti adu at tao, ken adu dagiti komunidad, nagdandanag, tadida amu tanyaman nga oras ang mapasamak, amuyo kunana ti statistika, at daan tay tatan, iti sang agasot, enemapulo, ket maysa, aribo at tao, timatmatay tinaldawaldaw. 161,000 dagiti tattao amat matay tinaldawaldaw. Ket iti may kapito, gagayem, apagbutbutngan, panagbutbuteng gapu, iti patay, ken krimen, isu dayta, iti may kapito kadagiti pagbutbutngan, kadagitoy apanawen. Anya ti kunaan tinasantuan nga surat kagayem intun dumteng dagitoy. Kahit kuman nga basahin tinasantuan nga surat, tay bagana ditoy gagayem ijay Juan 16 versikulo 33, nalawag nga kunana dagitoy insaok idi kada kayo tapno adda kuma talnayo kanya adtoy ditoy lubong adtoy dagiti bambanag nga panagrigat yo. Ngem, manginamnama kayo kuma, kasyak parmakakto iti lubong. Parmakakto iti lubong. Isuhang kayo ngagdanag, kunana. Ti Biblia san nang ingkari, nga awanan ti rigat, awanan ti papatay. Kinuna ni Apo Isus nga mismo, adda kumatal na kada kayo. Ta umay to dagiti regrigat. Umay to dagiti ditegra. Ngem kay agdanag. Agtal na kayo. Ta siyak
pinarmek ko. No nagbaligyak, ket napadasak, ket nakita nga walay dumteng dagitoy adedegra. Agbaligi tayo. Agbaligi tayo dayjay ti kuna ni Apo Jesus. So kuna nakakabsat ni Apo Jesus, sa dino man nga ayan niyo, oray iti daytoy paggibusanan iti lubong, makiadadak to kada kayo. Lo, kuna ti Ingles, I am with you always, even unto the end of the world. Makiadak to kada kayo, aging gana ti paggibusan daytoy alubong. Ay iti nakakabsat anyan nga nagimbag nga Dios. Nga naman pa'y mapadasan tayo tatan, dagiti pito a pagbutbutngan iti lubong, inkari ni Apo Diyos nga addanto, nga makikadkadwa kada tayo, uray pa'y iti paggibusan iti lubong. Ala bueno naman pa'y adda, dagiti pito a pagbutbutngan, addamet inted ni Apo Jesus, nga pangliwliwa, wano assurance kuna ti English. Iso dayjay panangited ni Apo Dios kinamnama. Nagpaay kadagiti amin nga sumurot agmatalek ken mangawat ken ni Apo Jesus. Anya da digitoy kakabsat. Mapantayo tatta. Ngem sakbay tayo mapan iti dayta kakabsat. Adu dagiti tattao gaputa kayat da ngalisyan dagiti paspasamak arigrigat ken amin nga didegra ti lubong pampanunutin dati mangpanaw ket mapanda kadagiti luglugar nga natalged. Ambuyo kakabsat, ije nagbaetan ti estado ti Nevada ken kastamet iti Arizona ken ti New Mexico ditoy Amerika, adatatan iti maysa nga komunidad. Adatatan iti naaramid nga panangkali iti uneg ti daga tapno agmula da kadagiti balbalay. Agipasdak dati komunidad. Ket daytoy sadyay uneg ti daga plan-plano da tata dayjay nagbaetan ti teritoryo ti estado ti Nevada, Arizona ken kastamet iti New Mexico agplan-plano dan nga mangaramid da ti syudad iti uneg iti daga. Apay dagiti tattao gamin kayat da nga panawan dagiti adu nga didegra iti lubong. Kayat dati mapan iti maysa anataltalged a lugar. Makita tayo ditoy. Ditoy screen tayo. Nga umay kakabsat. Dagitoy nga paspasamaken. Gaputi tao hanakayat ti may raman ti didegra mapanen agyan ti uneg iti daga. Ket ti uneg ti daga sigon dagiti nangkita ken nang diskobre wano napan nang TED iti inspeksyon kunada dagiti agar-aramid ti komunidad ken syudades ti daga ideta nga paset iti Estados Unidos kunada pampanunutan da nga oray 20 atawen. Oray umay ti apoy, uram, hurricane, bagbagyo ken dadumapay nga didegra. Inanamaen da kakabsat nga dadanto nga natalged nga agtalinay sasadyay agmula danto ti kayo ken dagiti dadumapay nga natnaten. Amoyo napanda di North Pole di kalamisan nga paset ti lubong ket pinadas da sadyay iti agmula kadagiti mulmula wano kay kayo nga agbunga mangtaraon kadagiti tattao nga agnaidto iti uneg ti daga. Gagayem, adu ti tattao tatta. Nakayat da nga panawan, lisyan dagiti paspasamak. Anya pa ikakabsat. Amuyo, adu dagiti underground communities. Sa laing tatta, ijay Estados Unidos, paset ti Nevada, New Mexico, ken kastamet, iti Arizona, uray pa iti na duma-duma nga lublubong, pagpadasen datatan kakabsat, dagiti nasyones, agmula damutten ti komunidad. Apay, sandagamin kayat, ti may raman da dakkel adidegra, nga umay, kayat dati agyan kadagiti nataltalged nga lugar. Gagayem, tinamiso nga panawen, iti panagbanyaga kanapan, ijay pagilyan ti hapon. Iti adak kakabsat, di Osaka,
adda iti maysa nga tao nga hapon nga agbasbasa iti newspaper. Agsipud ta naggapuak iti uneg ti aeroplano ket oray ti sumurano nga flight ko iti mapandi jay siyudad ti Haneda iti Japan. Basa iti maysa nga newspaper. Ngem hangko maawatan dagiti dadduma nga ibagbaga da jay nga newspaper. No man iti sumagmamano nga tawen nagpasturak iti Japanese church, iti iglesia dagiti Hapones, iti Sacramento, amugmo't agsao ti sangkabasit nga hapon. Ngem amuyo kakabsat at datihan ko maawatan ket sinaludsod ko da iti gayem nga hapon nga gururay met aeroplano nga pagluganan na ket kun nagdayem ang kumaawatan daytoy nga makita iti retrato iso daytoy makita yo di retrato ditoy ket kinunanao ibagbaga na ditoy nga ditoy Japan kun naday gayem tayo nga hapon nga rugrugyan dameten ti agkali wenno agmula wenno mga ramid ti syudad ijay uneg ti baybay wen uneg ti baybay. Takunana, anda kayat nga may raman kadagiti dadakkel nga tsunami, dadakkel adidegra, kas pangarigan iti napasamak nga panakabitak iti nuklear nga planta ijay Japan. Ket uray pa'y kasanunto ti mapaspasamak, natalged to ti tao, ngagtalinaed, ijay uneg ti baybay. Nakita yung kakabsat. Apay nga mapanda ti uneg ti baybay. Apay nga mapanda ti uneg ti daga. Lisyan dagamin, ti may pagarup na didegra apas pasamak. Anya pa'y kakabsat ti mapasamak. Dagiti tattao kakabsat, handa lang nga pampanunutin. Ngagnaed ti uneg ti daga, uno agnaed ti uneg ti baybay, pampanunutin da pa ti mapan, ti sabali nga planeta. Adatatan ti organisasyon, uno may sa nga industriya, nga agararamid da kakabsat, dagiti nakaskas daaw nga pagluganan dagiti tattao nga mapanti sa bali nga planeta. Ada tallo nga bilyonaryo dito Amerika nga isu ag bubulabul da agin nunada nga agaramid dagiti bambanag na mangipanaw dagiti tattao manipod ditoy daga nga tirigat ket tartarigay da nga ipan dagiti tattao kadagiti planeta ni Elon Musk may nga baknang nga isu nga akin kukwa ken discovery dayjay pagluganan wan automobile nga babaen laing kakabsat iti energy ket agtaray nga masapul ti gasolina babaen laing ti kuryente agtaray dagita nga naimbento nga pagluganan adu tatta dito Amerika ken daduma nga paset ti lawon ni Elon Musk pampanunuten na ti mga ramid, iti maysa nga spaceship, maysa nga pagluganan, mapan kadagiti planeta, nga mapanda iti planeta ti Mars. Apay, nga pumanaw da dito nga daga, apay nga mapanda ti sabali nga planeta, tapno handa kaya ti may raman ti dakkel adidegra nga umay. Ni Jeff Bezos, nga isu ti kinkukwa ti Amazon, daytoy nabaknang alalaki, pampanunutin na met, ti mga ramid, ti may isa nga pagluganan dagiti tattao. Nadamag ko nga rugrugyandan ti aglako ti ticket. Ala, no kabailan nyo, ti gumatang mabalin nyo, nalabit kaya yumot nga padasen. Ngem ni Jeff Bezos, mga arami din ti pagluganan dagiti tattao, nga may panaw da kadagiti natidegra, ket mapanda ijay bulan. May isa nga tao pa, Richard Branson, na baknang alalaki. Agdindinamag iti industriya kadagiti na duma nga agdindinamag mabigbigbig nga industriya ti Amerika pampanunuten na nga mangiganwat iti space tourism sa laing nga mapantayo agbanyaga iti Australia iti London agbanyaga tayo nga mapandi iti Spain agbanyaga tayo nga aglawlaw tapno agbakasyon tayo, tintero nga lubong, nagtatan ni Richard Branson, pagpadasan na nga ti tao mapanton agbakasyon, ijay tangatang, kat mapan ka dagiti na duma-duma nga planeta. Anya laki din, ti pa nagpampanunot dagiti nga tattao. Adalang may isang rason, no apay nga kaya tayo nga panawan, iti daga. Kat mapan tayo, kadagiti na duma-duma nga planeta, o na mapan tayo ti tangatang,
Apay nga titataw agbalay dati uneg ti baybay. Apay nga titataw agipasdet ti komunidad kadagiti na duma-duma nga paspaset iti uneg iti daga. Gaputa kayat da nga lesyan iti mapaspasamak ken ti umay nga didegra ayaten akakabsat. At dati 5 nga inanamang enten ni Apo Diyos kadatoy iti Masanguanan. Umuna, ni Apo tayo nga Diyos, isunto iti mangidalan kadatayo. Siyak iti natangken na bato. Siyak adak nga mangsalakag kada kayo. Ket babaen tinagan ko kinunana, siyak to ti mangidalan, mangilisi kada kayo. So nga ni Apo Diyos, isunto ti mangidalan kada tayo. Hangkay agdanag kakabsat. Oray dumteng to digito nga pagbutbut may kadwa kakabsat. Ibaganad to'y nga isunto ti mangawit, dagiti bambanag nga pagrigatan tayo. Ni Apo Isus, He will carry our circumstances. Ket kunana, siyak ti Diyos, nga saan nga maapot, wano matengel, iti imak, nga agaramid tinaimbag, kadagiti kasapulan iti Masanguanan. Daniel 4:35. Isu tumulong to nga mangawit. Dagiti circumstansya, dagiti pagrigatan, iti biyag, ket isunto, ti tumulong kada tayo, nga mangawit, dagita nga dadagsen, gagayem. Haan, nga malapudan ti ima na, nga may tumulong ken kagayem, tayo isu ti nakaskasdawa Diyos, nga mangawit, dagiti dadagsen mo ti Masanguanan. Mapantay ti may katlo, nga pangnamnama nga panagtulong ni Apo Isus, kunana ditoy ni Apo Diyos, isunto ti mang sabat, ken mangipaay, dagiti kasapulan tayo. Danom, pagbiag ataraon, ken kastamet, dagiti paglungudan, paglumangan, una nyaman na banag, nga mang protektar ti tao, ti Masanguanan, kunana, ngem ti Diyos, ipainan to, dagiti amin na kasapulan tayo. Babaen ti kinabaknang na ken ti parabor ni Apo tayo nga Isus ngaglaplapusanan. Ni Apo Diyos gagayem. Sabaten na dagiti kasapulan tayo. Ti may kapat gagayem isunto ti kang kanayon nga adda kada tayo. Nagimbagan day ta nga Dios. Mauray ti panawan ti didegra. Isu ti makiadda mangbanbantay kada tayo. Takunana sa dinuman ti ayanyo. Uray ti kamudyanan iti lubong. Adda akto akadwayo. Ket siyakto ti Diyosyo. God will always be there for us. Kang kanayon to kadda ni Apo Isus nga kadwa tayo. Dahito ti may kapat. Ngayon ka rin ni Apo Diyos nga inanama. Uray umay dagiti pagbutbutngan iti lubong. Mapantayon ti maudi. Kuna na awaten na tayo, ayaten na tayo. Ayaten na tayo. Ako na, numapay managbasol tayo, arakupin na tayo, alay na tayo, numapantay lakit di ken kuana, nga panangawat, nga iso ti Diyos tayo, nga surutan tayo, ken pagmatalkan tayo ay ang ganti panungpalan. Ta ipaay ni Apo Isus dayta, agnanayon nga ayat, ken iti kinaman nga asi, umay kada tayo. Anyan nga nagimbag kakabsat. Manumay agbubuteng tayo kadagito yung aldaw, kadagiti umay adedegra pituda kunak tatay. At dadagtimet digiti nakaskas daw nga inanama, nga ipaay ni Apo tayo nga Hesus Kristo, kadagiti amin nga tattao nga agtalek ken kuana. Gagayem ken kakabsat, anyan nakaskas daw dayta nga karini Apo Isus, tinaragsak a Masanguanan, tinaindaklan nga namnama iti daytoy nga aldaw. Amuyo kakabsat, inkari ni Apo Isus. Nga isagsagana na ti may nga lugar, nga wanton, dagiti rigrigat, dagito'y pagbutbutngan, nga naibagak tata. Hangko mga agpulkok ti puso tayo. Mamati tayo kini Apo Diyos, mamati tayo kinkuana, tani Apo Isus, napan nang isagana, kadagiti pagyanan, ket sa dinuman nga yan, to ni Apo Isus, inkari na. Adda tayo tumait sa jay, wen gayem addakan to sa jay. Tain ka rin ni Apo Isus dayta, akarina kada tayo, gagayem ken kakabsat. Adda nagiti banag, mapadasan ti panagbiag tayo, no kayat tayo, nga dagitoy, nanamnama, iti Masanguanan, ket mapadasan tayo. Tapno da tayo kakabsat.
may talaga nga paset ito, nga madaan ti nanama, uri umay dagiti didegra, at dagiti duwa nga banag, nga aramiden tayo. Umuna, mapantayo da jay paset ni Apo Diyos. Kinaramid ni Apo Diyos, iti paset na. Inted na, iti anak na, abugbugtong, kita sinuman amamati ken kuana, saan to amapukaw, no di ket anya, adabiyag na, nagnanayon. Dahil ti paset ni Apo Diyos, inted na ti anak na matay, gapu ka na tayo. Ta sinuman amamati ken kuana, saan to amapukaw, no di ket adabiyag na, nagnanayon. Dahil ti paset ni Apo Isus. Anya pa, iti paset ni Apo Isus. Kunadjay Roma 5, versikulo 8, daytoy iti imbunanag ni Apo Isus kadatayo. Yan tangay, tadatayo, managbasol tayo palaing, ni Kristo na tayo, gapu kadatayo. San nalaing inted ni di ama, ti anak na, nga matay, gapu kadatayo, inted na kas may sangasagot, kasino man na mamatiken kwa na, dinto mapukaw, no diket adabiyag na, nagnanayin. Dayjay kakapsat ti paset, ti Diyos. Inted na ti anak na, kanday ta nga anak na nga ni Apo Isus natay gapu kada tayo. Anyamat garot ti paset tayo. Tapno makipaglakam tayo iti kinatalged ti Masanguanan. Dahito yung ti paset tayo. At at tao ni Apo Diyos. Dahito ti paset tayo. Kung na ni Apo Isus umay kayo ket agkay-kaysa kayo. Kat numampay da kayo ket managbasol kayo ket ti bastol yu kasla eskarlata mapapudaw danto akasla niebe. Mapapudaw danto ket kasnga danto dilanag. Ay ayaban na ka ni Apo Isus, dahil lang ti paset mo. Inaramid ni Apo Diyos, hindi kuko na. Ngam ti paset mo, ay ayaban na kamat, mapan ka kenkwana. Anya pa ay gagayen, iti paset tayo. Ti paset tayo kunana, adak, agtaktakder, iti ruangan, kata sinuman, amakangeg, titimek ko, luktan na kuma, tapno sumrekak kenkwana. May kaduang aramidin tayo, ti paset tayo. Luktan tayo, dagiti ruangan, dagiti puso tayo. Tapno ni Apo Isus ison, tagtalineed, akatalgad tayo, ti Masanguanan. Nailawlawag kon ti paset ni Apo Diyos. Inted na ti anak na. Amatay. Ti paset tayo. Mapan tayo kenkwana. May kadwa, luktan tayo ti ruangan. Anya lakit yung nga nagimba. Nuluktam ti ruangan ti pusom. Ket mapankan ka ni Apo Isus. Inanamain tayo nga ure umay dagiti didegra iti Masanguanan. Madaan tayo iti talged. Madaan tayo iti talna. Madaan tayo iti naisang sangayan nga panaka lipas ti trabaho ni Apo Diyos ken panakatungpal. Dagitoy akarkarina iti panawen iti rigat. O Diyos mi, ang managayat unay. At da kami dito'y akan ito. Tapno pagyamanan mi kan ka, dagiti pamatalged. Ipaimon to iti talna kada kami. Ipaimon to kada kami, Apo, ti siguridad. Namnama. Inton umay, dagito yung pagbutbutngan, nga mangmangagan kan kastamet ti inadalmi, ti dayto yung aldaw. Daka po nga Diyos. Aman nakabalin nga mangsalaknib, kin makiadadanto kadagiti amin, apasurot mo. Amin nga tattao nga umawat, iti daytoy damag ti Ebanghelyo. Bendisyonan digitoy. Nga anak mo, lalaki ken babae, agtutubo ken anak. Iti panangawat da ken ka. Iti biyag da ti daytoy nga rabi, ikayat da po nga, iti din. Tapno si ka na Apo ti mangituray, ken mangidalan, iti Masanguanan da. Agsipod ta dinawat mi amin digitoy Apo. Tinapatay ganagan na po may Isus.